Hei armas, Raamas siin. Tuleme täna siis raamaportaali armastusena. Armastusega ja armastusest. Alustame armas seda portaali alati hingamisega, et tulla siia kohale ja vee joomisega. See sissejuhatus, armas, on meil väga teadlikult sulle suunatud. Vesi on nii kuum, et aurab alles minul siin. Võtame siis hingame ennast kohale seni. Vabasta. See helin tuli praegu nii tugevalt, ma ei annud talle rohkem jõudu kui tavaliselt. Kuula alati oma keha, mida tema palub sul teha. See meie hingamine. Kohe tuleb kolmas kell. Teadvusta see enda jaoks. Ta häälestab seda masinat. Tal on vaja paika panna kõik see, mis on tasakaalust väljas. Luba. Kõhupõhja tood kõik selle otse ühendusest tuleva energia, mida sa hingasid, hingad, hoiad. Jagab laiali kõik sinu sees ja vabastab kõik selle, mis enam ei teeni. Alustasime minimeditatsiooniga, tulime siia täidetuna kõige puhtamast armastuse energiast. Ja et jõuda kõige ilusamate, võimsamate sõnumiteni, mis meid ootavad selles imelises punases kuldses karbikeses, joome me ka sooja vett. Nii kuuma, et laseb juua, nii sooja, et ei oleks jahe. Väikeste langsukestena tunned, kuidas see soe pai jaguneb sinu sees ja jagab seda soojust ja rahu laiali sinu sees. Kui me räägime armastusest, me räägime alkeemiast. Me räägime energiast. Nagu me ütlesime, on tegemist väga teadliku algusega, et tuua meid tõesti kohale. Me lõpetasime asja eelmise portaali ja me oleme natukene hämmingus sellest seisust, mida me nägime siis, kus on meie armas väike ärkav eestikeelne kollektiiv. Ja see teekond on tugevatele. Ja kuidas me saame selle tugevuse enda seest välja? See, kuidas öeldi meile selles eelmises lugemises. See tähendab, et tuleb kohale tulla ja olla
see on üks väga suur õppetundide läbimine. Põhjusega on eluloojas eluülikool, mille all on raamaportaal koos raama alkeemiakooliga. Ja kehakeele kooliga, mille all omakorda on alkeemilised algteadmised, meile kõigile vajalikud, et hingata, et osata hingata, et teada vee kui elemendi kasulikust sellele kehakostüümile. Ja tantsuklass, sest et tants on see, mis vabastab meie kehast läbi kõikide nende teiste tegevuste, hingamise ja vee. Siis tants teeb selle suurima ettevalmistuse selles kehas tasakaalu loomiseks. Ja Raama Mägiannis seal raamakloostris alles olime me juhatatud just nimelt seda etappi ette valmistama. Ja need tantsuklassi tunnid soovitame sul praegu ette võtta ja endaga koos ennast aidata. Seal on nii varjuteatrit, et sa saad kaasa liikuda lihtsalt varjude järgi. Need laulud said siis juhatatud meile. Täna on meil natukene mõne laulu kohta võib-olla küsimust, aga kõik on põhjusega. Ja need sõnumid on väga tähtsad iga laulu juures. Selline sissejuhatus siia portaali, kus me oleme selles suures armastuse mullis. Avamata veel seda võlulaegast. Nii, öeldi joo veel. Täna on meil, ma usun, kas teist või kolmas kord. Välja tuli see hingekuju. Meieni sai ta juhatatud 2 aastat tagasi ja loomulikult pidi ta saama kaetud kohe kullaga, eks ju, mida ma siis tegin. Ja see süda, mis on siis selle kaksikhinge ühinemisel nende käes, see kannab siis siin roosat kvartsi ja selja taga on tal rodokrosiit ripats. Ehk siis ta on väga tugevas armastuse energias siin laua peal kandmas ja hoidmas seda meie jaoks. Samamoodi toetab meid lõhnaküünal, mis on Kamasutra Woman. Ehk siis ta toob sellesse energiasse selle sensuaalsuse, mis on sellel planeedil maha maetud olnud. Selle jumaliku naisprintsiibi sensuaalsuse, mis saab nüüd alles aktiveeritud. Ja reaalsuses käivitub ta läbi meie alles 5. sageduslikus maailmas selles uues mängus. Ma ei tea seda lõhnabuketti, mis taimedesse kokku on pandud, aga ta lõhnab jube hästi. Ja nii nagu me oleme eelnevalt kirjeldanud, on üks väga hea magus, suurepärane armastuse energia, süütuse energia,
kand ja magnoolia, neid lõhnu on kergem kätte saada. Muidugi alati roosiema aitab sind. Ehk siis me räägime sellest hinge avamisest, sellest südame avamisest, mida tähendab armastus. See on mul siin peidus, kes veel ei tea. Siis see tähendab laughing out very easily. Ehk siis väga kergelt kõva häälega naermist. Kuidas see on võimalik üldse kõva häälega naerda? On enamus olendite küsimus, kes on oravaratas maatriksis. Usu, ma tean, millest ma räägin. Ma olen sealt läbi käinud ja toonud välja naisi oravarattast. Aga praegu toome me välja naisi sellest vanade mustrite kandmise kohustusest, mille me enamus endale võtame siia kehastudes, olles olnud nõus sellega, et me unustame kõik, miks me siia tuleme ja kes me oleme. Ehk siis andes ära kõik oma mälu ja teadmised, et tulla mängida siin pimedas mängus, kus lõigatakse ära sinult armastusega ühendus ja müüakse sulle illusioonis pähe hoopis midagi muud. Ning et sellest väljuda, nendest mustritest ennast välja lubada tulla, hakata nägema seda mängu, mille nimi 3D maatriksis oli armastus, on armastus. Oi, kui palju on sinna taha pandud. Neid maske, neid silte, neid mustreid nendes suhetes, kuhu me maandusime. Me paandusime kõik kuskile perre, kus tavaliselt on kirjutatud ema ja isa, siis nendega midagi toimub, jääb järgi võib-olla üks. Me räägime viimase 100 aasta mustrist, eks ju. Enne seda olid need mustrid teistsugused. Neid on kogu aeg mingi aja tagant muudetud. Ja me oleme ise kõiki neid mustreid mänginud. Meie viimane muster on see, mida me alustasime siin kirjeldamast. Ja sellega kaasnevad ühesugused äppid, mis meile sisse antakse, ja errorid, mis nende muutmistega kaasnevad. Kõik need ette nähtud elude tsüklid, mida me siis selles kehastuses vastavalt oma läbitud ringidele ümber päikese oleme suunatud läbima ja astuma, siis nad on ju kõik ju üsna sarnased ja liiguvad, kui liiguvad, sest et on ju väga palju olendeid meie ümber, kes on üsna ühe koha peal terve oma mänguaja, nad sünnivad ja surevad ja nende eludes väga palju ei muutu, sellepärast et nad on tahtnud seda kogeda, sest nad ei ole saanud seda varem kogeda. Ja samal ajal on siis praegusel hetkel meiega koos siin kehastunud väga palju neid ärksaid ärkajaid, neid tähesaadikuid, kelle
aktivatsioonid on toimunud nende elude jooksul juba korduvalt ja nad on valmis praegusel hetkel astuma siia rolli, kuhu nad on tulnud. Ehk siis aitama seda ärkavat kollektiivi selle maa muutustega kaasa tulla, läbida, õppida, voolama ja õppida alkeemikuks, sest see on meie ülesanne, kui me tahame siin planeedil edasi elada. Energiad teevad koostööd. Kui mina olen praegu puhas kanal ja energia voolab sinule edastamiseks, siis minule öeldakse, joo, see masin kuivab. Ehk siis info jagaja saab aru, et tema informatsiooni välja laskmine, väljutamine on takistatud ja ta ütleb mulle, et aita, loo see kõige kergem ja kõige ladusam ühendus. Ja sõnakuulelikult iga teenistusse astunud hingolend teeb seda, mida juhatus ütleb. Vau, selline kanalis töötamise kirjeldus sulle siis siia. Nii armas, me oleme hakanud vaikselt kaarte segama. Ja me võtame välja siia kolm kaarti. Jumalikule meesprintsiibile ja kolm kaarti jumalikule naisprintsiibile. Vastavalt siis vasakule. Oi, näed sa, see on see kõige uuem pakk ja kohe see segamine on nii teistsugune. Esimene kaart jumalikule meesprintsiibile. Müntide rüütel. Esimene kaart jumalikule naisprintsiibile. Te nii raskelt liigute mul kullakesed. Muusika, mis meil on taustal tavaliselt, on ka põhjusega. Jumalikule naisprintsiibile ja ei. Kaks, see poolt see. Nii. Jumalikule naisprintsiibile müntide kaks. Müntide rüütel ja müntide kaks. Nii, teine kaart. Jumalikule meesprintsiibile, jumalikule naisprintsiibile. Kolmas kaart jumalikule meesprintsiibile ja kolmas kaart jumalikule naisprintsiibile. Oli surm, mis tähendab ju ümber sündi. Nii. Kas me näeme, mis me näeme? Meil on kaks rüütlit siin. Meil on siin oma otsustes väga selgusele jõudnud. Jumalik meesprintsiip. Müntide rüütel ja karikate rüütel. Ta on valmis astuma välja sellest eelmisest mängust. Kus lugesid Sex, Love and Rock and Roll, Money, Sex and Drugs? Mida väljendab see kaart? Kus see meesprintsiibi esindaja seisab
lausa mägedesse ulatuva naisprintsiibi esindajate keskel. Nende kohal, nende imetluse all. See on see patriarhaadi, hääbuva patriarhaadi väljenduskaart. Jumalik meesprintsiip on aru saanud, et see aeg on möödas. Et tema teel on tema välja valitu, kellega nad on siin ja praegu oma ülesannet täitma tulnud. Selleks on nad läbinud kogu selle teekonna, et suuta väljuda nendest mustritest, mis inimkonna arengut edasi ei teeni. Ja nii toimub jumalike paaride kokku juhatamine. Sest jumalik naisprintsiip on sellest teadlik, mis toimub. Ja kinnitab seda oma nõusolekuga. Sellele kaardile saab ainult järgneda. Otsime nüüd need sõnad ülesse, mis kirjeldavad seda iga muinasjutu lõppu. Ja kui nad veel surnud ei ole, elavad nad täna päevani. Ehk siis kõik see ideaal päev, ideaal elu, see, mida me loome nendes visioonides praegu enda sees, seda korda, puhtust ja tasakaalu luues, loome me seda imelist, külluslikku, rõõmsat, heasoovlikku, harmoonilist kuldajastut. See lugemine on täpselt selle ajastu viimasel lävepakul enne Pluto veevalajasse astumist. Seda on tore praegu näha meil enne ja pärast. Me ise oleme väga elevil. Ten of Cups. See on kõikide unistuste täitumine, kõikide viljade emotsionaalsete viljad. Ja need ongi kõik need sinu enda poolt kasvatatud viljad, mida sa nautima hakkad. Mida sa oled külvanud, seda saad sa lõigata. Ja kvant maailma astudes, siis kordades, sadades, tuhandetes, ette kujutamatult. Ehk siis nii, nagu me oleme öelnud, iga oma senine unistus korruta XXL-iks. Jumalik naisprintsiip. Mis toimub sinu sees? Müntide 2, müntide 8 ja surm. Tegemist on imelise ümbersünniga, kus harjutamine teeb meistriks, mida kinnitab siis kõik sinu teekonnal läbitud oskuste omandamised, on teinud sinust meistri. Rääkisime kehakeele koolist, tantsukoolist, ümbersünnist, see kõik
on puhas sõnum. Jumalik naisprintsiip tegeleb kehastuse ümber sünniga. Sellega on seotud kogu Raama alkeemia kool, Raama portaalide energia lugemised, soovitused. Roosipreestrinna, see on Isis, ütleb mulle praegu Meeri Magdalene ja Jumalad. Eelmise lugemise lõppu tulid meile Ema Sofia, kõiksem energia ja sellega praegu on aktiivselt kaasatud jumalik naisprintsiip. Kõlab päris ilusti meie sees, eks ju? Mis toimub? Kaunis mäng. Energiate mäng. Nii. Meie... Aitäh. Siia tuleb. Kuu tahab öelda. Kõigil on nii palju öelda praegu midagi. Näe, kaks tükki. Üks ja kaks. Ja. Ümber sünd. Väga ilus. Siin on meil... Hingetaro kinnitab kõike seda, mis ennem sai räägitud. Jumaliku meesprintsiibi osas ja siin toimub praegu üleminek. Ümbersünd sisemine, see hingeline ümbersünd, see vanast loobumine, milleks jumalik meesprintsiip on valmis. See on mõõkade kuus, see on just nimelt mõttemustritest vabanemine, kõige selgusele jõudmine, ümber sünd nagu kiilina. Kiil on transformatsiooni ümber sünni sümbol. Ja kui ma veel ei ole jaganud sinuga seda infot, mis meieni jõudis, minu arust oli see Pam Gregory üks koostöövideo, kus räägiti just nimelt sellest inimese ümber sünnist. See on mul jagatud sulle elulooja soovitab playlistis. Seal on, ja ongi läbi meie kehastuse ja tuuakse näitena just see, et me ei tea, kuidas see muutumine meil välja näeb täpselt. Miks meid ajas naerma ka see The Substance film, eks ju? Okei, ma räägin sulle seda, kuidas kiil sünnib. Ta elab 3 aastat paksus, pimedas, mudas, veepõhjas, horisontaalselt, roomates. See on tema õnnelik elu. Kujuta nüüd ette, et sa oled see õnnelik mudauss seal maatriksis ja elad horisontaalis oma elu. Sa ei oskagi muud tahta. Sa ei tea midagi muud tahta. Sest kõik see, mida sa näinud ei ole, on ulme. Ja sulle näidatakse ulme pähe palju illusiooni, hirmu, et sind hoida roomamas selles pimedas mudas. Ja sa ei tea tahta paremat. Kuni ühel päeval toimub sinu sees ümberlülitus. Ja sa hakkad liikuma vertikaalis. Ja sa leiad selle esimese kõrre, mida mööda ronida. Ja sa ronid veest välja. Sa oled elanud pimedas, külmas, märjas keskkonnas ja sind suunatakse üle öö ronima sellest keskkonnast välja. Alguses lahkud sa tihedast mudast, jõuad voolavasse vette, täiesti erinevad tunded ja siis
ronid sa veest ka välja ja jõuad õhku. Tõuseb päike. Esimesed päikesekiired aktiveerivad sind kui seda musta ussikest, kes elas seal pimedas mudas ja oli sunnitud ronima siia kõrre otsa. Aktiveerivad sinu sees olev informatsioon, mis on sinu sees. Ja sellest ussist murrab ennast välja läbipaistvate tiibadega mini draakon. Kellel on täiesti uued võimed, oskused, välimus. Kuid tal on need teadmised ja kogemused, mis tal olid enne. Lisaks kõikidele nendele uutele, millest ta ei osanud unistada, kui ta roomas seal külmas, pimedas, märjas, mudas. Ta tunneb oma tiibadel seda pehmet, sooja, valgust, millest tal ei olnud õrna aimugi. Me ei tea, mida me ei tea. Ta sirutab tiivad ja need kannavad teda. Ja see, mida ta näeb nende silmadega, mis talle on antud, selline ümbersünd toimub praegu kogu jumaliku meesprintsiibi energias. See toimub meie kõigi sees. Meis kõigis on üks osa naisprintsiibist, üks osa meesprintsiibist. Jumalik naisprintsiip, kes tegeleb samamoodi ümbersünniga, aga teadliku. Siin on nüüd väga suur vahe. Meie jumalik meesprintsiip saab aktivatsiooni isalt, päikeselt. Tuleb meie sees toimuv klõps. Nii. Jumalik naisprintsiip meie kõigi sees tegeleb teadliku selles ussikese puhastamisega. Et sellel ussikesel oleks kergem teha seda muutust. Need ussikesed, kes ennast ära ei puhasta, võib-olla ei jaksa ronida välja, ei läbi vee sinna õhku, et päikesi kiiri saada. Konkreetne sõnum. Ja seda aitab meil teha meie sees jumalik naisprintsiip, aitab Luna praegu koos Veenusega. See on nii tugev koostöö ja jumalik naisprintsiip on suunatud olema paigal. See perspektiivi muutus. Enese suhtes, enda keha masina suhtes, kõikide nende mustrite lahustamine, muundamine, see toimub praegu meiega ja see on see, no see on nii tugev sõnum kogu Raama portaali ja Raama alkeemia kooli kohta. Armas, kes sa oled siia suunatud. Nüüd tuleb teada anne, okei, ilma ette valmistuseta. Seda oleme me läbi kirjutanud oma kaustikutesse aasta jooksul juba kordi. Ehk siis, palun kirjuta siia alla. Kas ja millises kehakeele tunnis
sa oled kohe osaleja. Ja need valikud tulevad sulle siia alla. Ja vastavalt sellele tuleb järgmine avanev uks raamaportaalist. Ja see saab olema juba ainult elulooja pereliikmetele. Need on need lahendused, kuidas meid suunatakse. Küsimus edasi üldse jätkamise kohta YouTube'is on praegu õhus. Küll on tore, et me räägime sellist salakeelt, mida isegi tema kohe läbi ei näri. Ehk siis see, kui ettevaatlikud peavad olema meie hingeõed, kes seda sama tööd teevad, aga inglite keeles, inglise keeles, siis nii palju olen ma küll aru saanud, et need botid meie salakeelt väga kergelt veel ei tuvasta. Ehk siis neid. Väljendeid. Saame me sinuga natukene kergemini jagada. Aitäh. Nii, edasi mis saab. Inglite sõnumid tulevad praegu. Kes see meil on siin see pakka? Kus on? Vaatame kohe. Meie viimane sõnum oli tarkus 1, 2, 3. Tarkus. See tarkus kõikide aegade algusest lõpuni. Igavene tarkus on sinu sees. Usalda. Meesprintsiip sai oma sõnumi kätte kohe ja naisprintsiip. Väga tugev kanal on meil praegu. Ja selle üle on meil ainult hea meel, sest me tunneme ennast sellest nii oivaliselt hästi. Ja need sõnumid, mis üldse Luna on lasknud läbi tulla, on olnud hämmastavad. Ma usun, et sa oled nõus meiega. Nii. Wow! Release! 999! Kogu selle jutu otsa jumalik meesprintsiip. Sünkroonsused. Vaata, kuidas sinuga kõlab 999. Vabasta. Siin on meil vaja mitmekümnekordseid silmi. Neid Dragonfly silmi. Inglisosinad jumalikule meesprintsiibile. Kõik lõpud on uued algused. Iga lõpp sümboliseerib ühe ukse sulgemist ja teise ukse avanemist. Nad kordavad meid, ma ei tea miks. Ja iga sosin tuletab meelde vabasta. Luba. Kõik imed sünnivad seal, kus me neid oodata ei oska. Vabasta. Kõik ootused, kõik lootused. Affirmatsioon, mille inglid annavad. Uks avaneb minu jaoks seal, kus teised on selle sulenud. Ja toob transformatsiooni minu meelde, minu kehasse ja minu hinge. Ehk siis Dragonfly kutsus välja selle transformatsiooni numbri 999, mis lõpetab kõik vana
ja algab kõik uus. Jälgi numbreid enda ümber. Jumalik naisprintsiip 143. Kokku näen juba 8, eks ju. Preparation. See on selle ühe kolmainsuses vundamendi loomine. 1, 4 ja 3. Preparation, ettevalmistus. See on see, mida meile just rääkis Jumalik naisprintsiip. Inglite sosinad. Elu koosneb erinevatest faasidest. See sosin ütleb sulle, valmistu. Valmistu ootamatusteks ja luba võimalustel läbida kõike kerguses ja rahus. Loomingulised ja tulemuslikud muutused. Finantsiliselt külluslikud muutused on sinu poole teel. Affirmatsioon inglite poolt. Minu unistused ja kired saavad reaalsuseks, tuues võimalusi, mida ma rõõmsalt tervitan avatud südame ja meelega. Aitäh, aitäh, aitäh! Meile on väga meeldinud need sõnumid, kõik, mis meile siia on antud. See on lausa fantastiline olla siin sulle selleks messengeriks, selleks tunneliks energiamaailmas olen ma ju ainult üks tunnel, mida mööda saab voolata informatsioon. Nii, võtab sõna meil Hermit Taro ja toob sõnumid siia lauale jumalikult meesprintsiibilt või jumalikule meesprintsiibile. Kuidas see sinuga kõlab, armas teisel pool? Nii. No sex, yeah, nah. I just wish things were different. Tundub, et jumalik meesprintsiip oma teekonnal, oma muutustes on kõigest sellest loobumises jõudnud siia seisu, kus ta ütleb, et ta loodab, et asjad oleksid juba praegu teisiti, et see tundub natukene see seksist loobumine, no seks, jääne, no nagu on ja nagu ei ole ka, eks see ole. Ma arvan, see on kõik see kehastuse muundamisega seotud etapp, kus me õpime ise ennast tundma ja sõltumata kehastusest, eks ju, sest me oleme ju üks ja me oleme kõike seda. Siis jah, see on väike frustratsioon, see on see soov, et ma soovin, et asjad oleksid teisid. Ja see on tõde, see on mõõkade üks, mis siin meile all ennast ütleb. Huvitav, ta oli tagurpidi, sest pakk on teistpidi. Pakki põhjas ütleb mulle kaart, et luba mul ennast, luba ennast mulle, let me have you, luba, et ma saan su endale, ütleb praegu eesti keelde.
Vot siia tõekaardi vahele nüüd või ümber tuli 7-7 järgmine sõnum, eks ju, mis omakorda on 14 on 5 on muutused. Let me have you tuli siia kahe vahele, mida tahab öelda või tahetakse öelda jumalikule naisprintsiibile. Nii, jumalikule naisprintsiibile terve pakki ka. Aitäh, Hermit. I would do anything for you. 10. See on sauade 10. See muidu raskuse kaart ütleb praegu siia seda, et jumalik naisprintsiip on kõigeks valmis. Sellepärast, et ta juba ju teab seda, mis toimub, eks ju. See tuli ka meil kuskilt juba välja. See tuli siit samast esimesest kaardist. Jumalik naisprintsiip teab ja teeb kõike selleks, et siin on meil sauade 1, I have so much desire for you, sest see teadmine on ka tema kehamasinas sisse kirjutatud, ta teab seda ja ütleb reach out, kordub meile sauade S. Ja armastuse karikas on üle voolamises. Panen siia keskele 2 ja 8, 28. See oli eelmises lugemises. See oli, kelle sõnum oli 28? Oli Inglite sõnum. Siin on I want you ja vastus I feel the same way. Siin on karikate 2 ja nii. Tugevuse kaart on see. See on südame kaart. See on see lõvi. See on see strength. See on see ümbersündiv jumalik meesprintsiip, kes ütleb, et ma tean, et sa tead, et ma tean. I want you, tasakaalus olev olend vastab talle. I feel the same way. Ma tunnen täpselt samamoodi. Wow! Wow! Luna kord oli nüüd. Ma kujutan ette praegu, mida sa teed teisel pool ekraani. Wow, wow! Yes. Sest see lugemine näitab, kus on meie teekaaslased, kes on oma hingesugulasega kokkujuhatamise teekonnal või kaksikhingega kokkujuhatamise teekonnal. Või on jõudnud ülestõusu teekonnale ehk tema sisemine ülempreestrinna ja ülempreester on jõudnud tasakaalu ja valmis üksteiseni juhatatud saama. No see on igal juhul imeline teekond. Seda võin ma sulle omast käest öelda. Luna! Tervet lugu meile ka tahab rääkida. Võtame mõned sõnumid. See. Astu palun armas välja oma mugavustsoonist, ütleb Luna. Ja põhjatäht siis. Põhjatäht. See on Madriksiga seotud, näed sa, see sõnum tuleb uuesti kokku. Põhjatäht on Madriksiga seotud ja sul on vaja loobuda vanast. Sul on vaja välja astuda oma
tegevustest, mis on seotud Matrixi hääbuva mänguga. Kui sa veel sealt hoiad kinni, siis see on praegu see, et astu välja. Sest lõunatäht on sinu tarmaga seotud, sinu elu eesmärgiga. Meil on vaja vett juurde kallata. Kuidas sinul joomisega läheb? Tiigripoiss on lambi all pikali, ta paraneb vaikselt. Ta on meil ikka hädas selle seenepoisiga ja see võttis nii koledasti võimust, nii et nüüd me oleme vist murdnud sealt välja ja oleme paranemises, aga mul on igapäevased pesemised, määrimised, topelt riietamised. Ta ei tohi ennast kuskilt pidi saada sügada ega lakkuda. Luna. Kõik lahendused on meil käeulatuses. Ja see näiline peituse mäng, eks ju, mis käib, nagu see praegu sümboolselt see kuu on puude taga, et nagu olen ja nagu ei ole ka. Kõik see jutt, mis saab räägitud ja jagatud läbi raamaportaali, see on täpselt sinu jaoks selle õhkõrna loori taga ja kas ta jõuab sinuni või ta ei jõua sinuni. Nii, kolmas sõnum tuli. Siis usalda, et õnn on sinu poolel. Mida tähendab õnn, tuleb kohe siin sulle ära öelda. Õnn ei ole mingisugune juhuslik asi, vaid õnn on ettevalmistuse ja võimaluste ristumine. See on nii nagu ime ei ole võimalik näha imet, kui sa ei usu imedesse. Sa blokeerid selle energia välja enda ümber ära. Ehk siis, et imesid näha, tuleb sul hakata imedesse uskuma. Ja samamoodi, kui sa arvad, et üks olend on õnnelikum kui teine, et midagi õnn naeratab talle. See oli õnnelik juhus. Selliseid asju ei eksisteeri. See on illusiooni mõttemuster, mis on sinu pähe pandud, et sa eitaksid neid võimalikke nähtamatuid asju, sest sind on toodud reaalsust nägema ja tunnistama ainult seda, mis on nähtav. Õnn on kogemuste ja võimaluste tee ristumine, nende energiate sulandumine. Kui olendil puudub kogemusi, siis ei saa need võimalusi tema teile tulla, need teed ei saagi ristuda. Ehk siis räägib, mis asi, räägib jällegi see puudusteadvus ja müntide viis ja mõõkade viis, eks ju, see, temal on ja minul ei ole. Miks see nii on? Aga sa ei tea, mida temal ei ole, mis sinul on. Ja see nii ongi põhjusega, sest need madalad energiad ei lasegi teistmoodi näha, ega käituda, ega rääkida, tal puuduvad need äppid selles programmis, tal puuduvad need. Ja praegu, kui meile on antud neid äppid, siis osad programmijuhid on mõne äppi vastu võtnud ja enamusi võib-olla blokeerinud. See, kes on rohkem ärganud, tema tegevjuht on tema sõber. Ja
tema süda, tema hing otsustab, milliseid äppe me siia kehamassinasse sisse võtame ja milliseid me ei võta, millest me vabaneme. Ja see on seotud selle ümber sünniga. Ehk siis kõik sinu kogemused loevad metsikult palju. Ole tänulik nende kõikide eest, sest see lubab olla õnnel sinu teenistuses. Yes! Universum ja tähed ütlevad meile mida? Jumalikule meesprintsiivile. Oho! Nii, flash, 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 flash. Distant thunder. Palun puhasta õhkenda ümber. Läheb tormiks. Läheb tormiks. Tormab praegu akna taga. Ja need on kõik need samad väikese tormid. Jumalik meesprintsiip, jumalik naisprintsiip, ükskõik, milline kehastus sul on. Teadvusta, et sa oled tervendaja. Miks ja kuidas, küsib sinu ego seal õla peal, seal taga istmelt, kes pole veel aru saanud, kuidas sa ise oled tervendaja, sest kõik energiad läbivad sind. Sinu asi on õppida neid suunama, juhtima, kuulama, muundama. Ja seda kõike me teeme Rama Alkeemia koolis, kehakeele koolis. Sellepärast, et me vastame oma kutsele ja aeg on nüüd ka sinul seda teha. Lubada endast välja tulla see, mis tahab jagamist. See on see ülesanne, mida tehes sa tunned ennast kõige paremini. Seal ei ole ühtegi kahtlust. Iga tegevus, mis tekitab sinus pingeid või vastuseisu, mida sa pigem tahad eemale lükata endast. See jäta endast maha. Kõik see lugemine ja ka täiskuu lugemine on seda sama sulle öelnud. Kutse vajab täitmist. Sära. Jaga oma sära. Jaga neid teadmisi, mis on sinu sees. Ja nii armas, neid kaarte meile ei ole väga tulnud välja. See on nii tore, kui tulevad need energiad. Kui kogu aeg kordab üks ja sama, siis on selline tunne, et nendel kaartidel on pandud magnetid küll. Nii. Ja saame me siit seda magnetitega kaarti, sellepärast, et see visioonide loomise aeg on ja lihtsalt me peame seda sulle igakord meelde tuletama, et sa looksid neid. Just nimelt võimenda kõike. Unista sellest, mida sa näinud ei ole, sa ei oska kirjeldadagi loose muinasjutu maailm. Väga mulle meeldi, ma teen shout out Aleksis Varnumile praegu. Ja tema on üks, kes mulle aastaid ette on suunatud, sest me oleme väga sarnases energeetilises sidemes läbi aastate. Ja mul on nii hea meel, et ta on nii võimekas sõnade jagaja ja väga palju paneb ilusasti sulle Facebookis igapäevaselt välja. Siis tal need uued kujundused. Selle imelise, värvilise visuaali soodustamiseks. Vaata Aleksise seina peale ja luba enda fantaasial ja ulmelistel visioonidel
ennast luua, avalduda kõikidest nendest kohtadest, kus sa ei ole käinud. Kui sa oled elanud ühes külakeses, siis su silmaringi avardumine algab sealt välja tulemisega. Kui sa oled elanud ühe linnapiirides, ühe riigipiirides ja nii edasi, mandripiirides ja me astume siit planeetide vahelisse suhtlusesse. Kõik see seisab meil ees kiiremini, kui sa praegu, siin ja praegu täna, veel selles kaljukitse energias julged ja oskad unistada. Siis põhjusega oleme me siin need papagoid ja kordame sulle, unista ja unista suuremalt, nii suurelt, et sa ei usu, et see on võimalik. Aga sa tead, et kõik on võimalik seega. Lisa nüansse. Nii, võtame nüüd armastajate orkli. Selle suure libeda paki ja vaatame, kas on kellelegi sõnumeid edastada. Proovime neid natuke segada. See on meie jaoks alati väljakutse selle paki puhul. Sa juba tead seda. Ja me tõmbame nad siia laiali ja võtame siit need sõnumid, mis tahab edastada jumalik meesprintsiip jumalikule naisprintsiibile või kirjeldada oma seisundit, millega ta tegeleb. Ja viis kaarti. Will this ever change? Why do I feel so lost? I can't let go of you. This love is crazy. I need to hold back my true feelings for you. Ta kirjeldab seda, mis seisus ta on ja milliseid küsimusi ta esitab siis universumile. Kas see seis üldse kunagi kavatseb ka muutuda, on tema küsimus. Miks ma tunnen ennast nii? Ma naeran sellepärast, et selle seksi jutu peale tuli meil ka veel siia välja temalt, et tal on, no jõuame siia lõppu, et ta on nii kadunud. Miks ma tunnen ennast nii kadununa. Ma ei suuda sust loobuda, ei saa sust lahti lasta, sest see armastus on täiesti crazy, hull, see on uskumatu. Ja ma pean hoidma ennast tagasi oma tegelike tunnete osas, mida ma su vastu tunnen. Ehk siis jumalik meesprintsiip, kes on oma teekonnal, ei ole saanud väljendada oma tundeid kellelegi ja ta on tänu sellele segaduses kadunud enda sees, aga hakkab järjest rohkem mõistma aru saama, nagu meile ütles teine kaart, eks ju see, mis tõusis siit kõrgemale, et see üks on, kellest ma ei saa tegelikkuses loobuda. Ja need tunded, ma pean neid kogu aeg teiste eest varjama ja seda kirge sinu suhtes, seksuaalset kirge, millest ta on siis hetkes loobunud. Nii, segame korra natukene nüüd veel, tõstame ringi ja võtame sõnumid jumalikult, naisprintsiibilt. Nii. Ja vaatame, mis seisus on jumalik naisprintsiip. Sa oled täiesti erinev kõikidest teistest minu ümber. Emotsioonid on mind
tihti peale vallutanud. Sul on olnud õigus. Või sul on õigus, jumalik naisprintsiip. Võibolla oled sa kas halvasti koheldud või oled sa ise teistele liiga teinud. Ja sellele tuleb sul enda sees vastus leida. Kas oled sa ise kellelegi liiga teinud või on sulle liiga tehtud? Tegemist on andestuse energiaga, eks ju minna andestusse. Ükskõik kumb juhus, kumma juhtumiga tegu on, vahet ei ole. Sest mõlemad on tunnistuseks sellest, et antud hetkes teadmiste põhjal tehtud otsused on viinud kellegi mistriitimiseni. Eesti keeles kellegi väär kohtlemise, halvasti kohtlemise, ebaõiglaselt kohtlemise nii. Ja just nimelt teadvustada üks matriksi muster on paljastatud, võib lahkuda sinu seest. App, delete, error, delete, get out, get out! Nii, ja armastuse orakel. Üks oli armastajate orakel, teine on armastuse orakel. Indecisive, new chapter. Ja keegi ütleb kellelegi. Et ta teab seda, et tema otsustusvõimetus teeb sulle haiget. Ehk siis jumalik meesprintsiip, keegi on otsustusvõimetu, teades, et see teeb teisele poolele haiget. Ja ta on püüdnud alustada või püüab alustada edasi liikuda uue peatükiga. Nii. Tegemist on hinge lepinguga. Need õppetunnid, mis ma sellest lepingust olen saanud, ei unune mitte kunagi, ehk siis hästi käidud koolitee, ütleb jumalik naisprintsiip. Mõni neist veel. Katkine on kellegi hing endiselt, tähendab, tuleb veel vabastada, tähendab, tuleb veel tuua seda kaastunnet siia sisse enese suhtes ja siis alles teiste suhtes, mis iganes situatsioonid on seda jumaliku naisprintsiibi esindajat lõhkunud, siis tulebki võtta need õppetunnid nendest kõikidest situatsioonidest ja olla tänus nende läbimise eest. Nii. On veel jumalikul meesprintsiibil siia midagi öelda. Nii. Unfinished business, lõpetamata tegevus või lõpetamata juhtumine. Sest ta ütleb, et meil on ikkagi veel neid asju, mida on vaja omavahel lahendada ja arutada. Ja jumalik naisprintsiip. Segadus. Ta on
Tegemist on ebaselgusega, kes või mis ma kelle jaoks olen või tähendan. Sa tähendad enda jaoks kõigepealt, eks ju? Ära unusta seda, see ümbersünd, see meisterlikkuse kool, see tähendab seda, et sa oled jõudnud jõudma enese armastusse. Ja sinu kõrvale saab liikuda ainult see olend, kes teab, mida tähendab enese armastus. Mis asi on tingimusteta armastus, sest ta on neid tingimusi juba tunda saanud. Ja see kehtib meie kõigi kohta, eks ju? Ei ole ühte ilma teiseta. Lõpetamata lood tahavad lõpetamist saada. Ego tahab tunnustamist saada. Ego tahab tunnustamist saada sellepärast, et see, kes on teinud su katki, armas jumalik naisprintsiip, on sinu ego, kes ei saanud piisavalt tunnustust. Ja tema uhkus lubas endale haiget teha. Kõlab natuke naljakalt, eks, aga mine sügavuti. Ükskõik, milline mustri programm on käivitatud, eks ju. Siis vahet ei ole. Kui ego on teinud need otsused, nad on sulle antud põhjusega, et sa läbiksid need oma teekonnal, et sa saaksid need ja need kogemused. Vabasta see segadus siin, ma tunnen praegu. Mõõkade viis, astu välja, pane üks juurde, see tõe mõõk, mis siin keskel oli, sul on kuus, mine kergemasse kohta, valitse ise oma mõtteid. Kes sa ise enda jaoks oled? Kui sa teed praegu kehastuse ümber sündi, sa oled asunud sellesse energiasse, sul on vaja väga selget teadmist, kes sa oled, miks ja mida sa teed. Mille poolt, kelle poolt on sinu ümbersündimine suunatud? Millele sa tugined ja põhined? Alkeemia kooli. Ja siia me jääme. Armas, teisel pool. Me ei oska väljendada võibolla nii hästi seda excitementi, seda erutust meie sees, mida see aeg ja ajastu meile on võimaldamas. Seda ümber sündi, seda, kus me oleme. Ja saame aru, et just nimelt kõik on üle öö muutumises, meie kergusesse minemised on üle öised teemad sinu kehaga. See energia antakse meile kõigile, mis on vaja. Sulle ei anta midagi rohkem, kui sa kanda jõuad. Järgmise korrani, armas. Ja see on juba varsti mõne päeva pärast. Namaste. Palju, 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 palju armastust siit suurest armastuse mullist, sinu mulli. Püüa.